txog ib qho xwm txheej uas kuv nyuam qhuav hnov tshiab tshiab tias qhov no nyuam qhuav zoo li ib lub vij dhau los no los yog ib vas thiv plaub tsib hnub dhau los no xwb no na. Xws li kuj muaj ib tug Hmoob mus lub teb chaws Amelikas no mus, yog Hmoob Amelikas no los mas, mus txog tid ces tau coj lawv ib tug ntxhais mus los txog ces lawv muab kev daim passport ces muab tus Hmoob Amelikas ntawd, yog nws yuav no mas kuv kuj tsis paub tias raug pes tsawg, tiam sis yog nws tsis yuav ces lawv muab nws yuam hais tias nws yuav tsum tau them 6,000 dollar no na. Tiam sis qhov npa has no mas raws li qhov kuv paub mas niam txiv nrog rau tus ntxhais lawv twb sib tham zoo zoo lawm tiam sis tus Hmoob Amelikas tsis paub no na. Es nej sawv daws cov mus mus tim teb chaws Los Tsuas, Hmoob Amelikas los yog Hmoob txawv teb chaws nej mus nej ceev faj qhov no. Lwm zag mej lug mas mej yuav tsum copy phau passport le kaum tawv phau na. Mej yuav tsum copy phau passport no ua color, dlaim visa los copy ua color tab sis mas dlaim tseeb tseeb mas yuav tsum tso huv qab nab xwb os. Thaum twg yog yawm txiv Hmoob Nplog nug dlua yus daim passport na, ces yus kav tsij thau hlo yus daim passport copy ntawd. Yawm txiv, kuv daim passport thiab daim visa yog daim no na, muab rau koj saib no ces yawm txiv muab daim ntawd khaws ca lawm ces yus tsuas tas koj khaws ca los koj khaws koj tab sis khaws tuaj qau zoo ntsam ntsis poob na. Es kuv moog ib ob hnub kuv mam lug nqa no xwb los mas. Ua cas mej cov ko yuav tsis txawj tswv yim ntau yam li no. Yus copy daim yam no visa hab passport kom ntau ntau xwb na. Kuv mas kuv noj lub yawg yawg li no xwb. Ntsug tu moog tas ho tso ntsug tu no xwb lam. Yawm txiv yuav los yawm txiv yuav yawm txiv li ntag, cev pis hlo rau xwb ntag no los voj. Lwm zag ncu ntsoov kuv lub mav tais no noj yawg yawg na. Cov yawg, mej txij mus ntshai mej phau passport pawv luaj li. Kuv mas, cov yawm txiv no mas saib yus cov ntawd mas tseem muab sab sau tig rau sab huv hab, tseem muab sab huv tig rau sab sau hab na. Suav ib twb tsis nto kaum na, nyeem twb tsis tau na. Es zoo sab tau ntsib koj na tus npawg Hmoob yam no Richard, ua tsaug koj cov lug koj lug tham rau peb noog. Kuv yuav coj mej peb mus saib tab laj tsaus ntuj tim tshav pob na. Ntawm no na cov yawg, ntawm no tus nav tsho dlawb dlawb ntoo lub kaus mom tom no mas yog ib tug Hmoob nplua nuj os. Coj tus hluas nkauj tuaj yuav khoom, yawm pog laug xij tsoog li na, no nav tsho laj xij tsoog li na. Tus nav tsho laj xob tsoog tsoog tias mej pum na. Yawm nav tsho dlawb no na, yog Hmoob nplua nuj na. Coj tus hluas nkauj tuaj xaiv khaub dluag los sawv nws tus hlub lauj, nws tus quas puj es nws yuav ca tim Nplog lauj. Ob ntshe yog hluas nkauj, hluas nkauj es nws coj tuaj xaiv khaub dluag hab ua zam Hmoob li no, nws nti los tes mas khawm tsawv xwb na. Ces yog tus no lawm, mej saib mej, khawm tsawv ho qhab tej tsawv xwb na. Khawm khaub dluag dlhau ib lub rau ib lub xwb mej saib mej, tuav tej tsawv no xwb tag. Hmo no tias yawm thaub no ces tag nyaj ntau lauj. Nam tais ntsug tuaj hab, nam tais yog tus nav tsho lab no no. Nam tais tuaj xaiv hab no. Khawm tsawv nyob qos no xwb tag. Nam tais yog tus puas tab no na. Khaub dluag ntau kawg. Kuv coj mej peb mus saib tej khoom noj khoom haus. Khoom noj khoom haus nyob tim tshav pob nchuv nchuv pav, mej saib zoo li no na. Tuab neeg kuj tuaj txhawv quav dlev li no hab, tab sis mas nchuv pav heev. Tsaus ntuj twb pum nchuv pav mas yog ntsuab hnub mas haj yam pum nchuv pav lauj kwv tij. Saib os. Tuab neeg mas npau xi li no xwb na. Paub has tas cug pa lug los suav dlawg tsis muaj hauj lwm ua li. Naj nub naj nub naj nub tuaj xauj tej nyuam nuam xwb no. Tso mej saib os. Tuab neeg mas cob cob li qhov mej pum no na. Tsis muaj qab ntxhab dab tsi li mas tsuas yog taug kev cug pa lug. Ib txhia neej ib txhia tsab peb caug tes tsis muaj qho, tsis muaj qab hau li lauj. Noj kua tawj qab cov yawg, kua tawj qab no mas hu, cug pa lug xwb. Ci kua tawj qab, peb tshais tsib phaav, ci kawg, peb tshais tsib phaav. Kuv thaij no yog tsaus ntuj xwb, tsis yog nruab hnub, yog tsaus ntuj xwb. Hluas nkauj kuj tuaj ncig li, taj laj tsaus ntuj li no hab. Hluas nkauj kuj tuaj ncig, puv laug los kuj tuaj ncig. Tej tug no mas ub, hauv sab puv nto xwb. Nyag taug nyag moo, nyag taug nyag ncig, tsis muaj ib qho khoom tseem ceeb li. Yog muaj tus hlub es coj tuaj ncig li no los ntshe yuav tawm hws hab. Tsaus ntuj teb tag hmo no tseem hnav khaub dluag Hmoob os. Thaum nyob tom tshav pob ces kuj hnav hab lauj, thaum dhau tshav pob ces tsum hab lauj.